Sesajen yang dilakukan oleh masyarakat di Kampung Laganya diletakkan di sebuah dipan. Ini terdapat banyak dipan di sini yang dipercaya banyak anak-anak lajang. Ini banyak nikotan-nikotan. Ini banyaknya. Ini apa ini? Ini ada juga dipannya satu nih. Warna merah. Dipan rusa ini. Kalau ini dipannya warna merah, tidak ada isinya. Banyak tulisan-tulisan. Ikut-ikutan di tiang. Nah, ini maksudnya apa ini? Ini di luarnya. Tana pitu e. Tulisannya itu. Tana appona. Artis, artis tengah ya. Terciduk, terciduk deh. Terciduk, terciduk apa? Bapak. Bapak. Ayo kita pulang, ayo kita pulang. Itu mau foto sama mau foto. Lagu dari dada. Aro. Ini kita pada mau pulang dari tempat wisata rohani namanya Kuala Gelang. Ini kita naik ketinting. Ini rumah yang banyak dikunjungi oleh orang ya. Bukan itu yang disebut. Pengumuman, pengumuman, jangan ada lompat, saya takut. Oke, lompat. Wah, asli kono no caca ko wae. Gaya, gaya di foto. Satu, dua, teng. Oke. Duduk anak dulu sama anak. Assalamualaikum tuh. Oh, itu makan anak mampe. Kanto, kanto. Dia madi si bawa ni madi. Duduk ni nak eh. Sisi, duduk nak. Oh, pamega toki sibawa le, eh. Siapa punya ini? Basir. Mari. Kita sudah siap-siap mau matekka. Siap-siap mau matekka. Ini kita lagi mabbicara ini. Eh, enggak, saya punya, saya beli tadi. Oh, dia nanti ngerasa. Tinggi Alif ya. Ya, satu, dua, tiga. Sekali lagi, sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oke. Ya, pelan-pelan. Dega, saya maju ngerako. Mau kamu lebih 100 karung, Reudi. Mau 100 karung lebih ke depan. Sedangkan ya, macam ro karung bawa. 10 karung. Eh, 10 ada aku loh, nah. Aja saya baru kare karung. Ya, rumah kamu aku dong. Ada sematan. Agak ada rereng sokol mani. Ya, ada masker. Jangan tokak-tokak. Kallolo denre kawe, nda bawa patembo kallolo lesona. Cede belani da. Kamu tanya kan? Oh, kamu tanya. Aru tanya lo kemarin itu tena. Aru di.